Qhov hnub no peb ua lag luam tsis tau, tsis yog vim tsis keej, thiab tsis yog vim tsis txawj, tsis yog vim tsis paub, peb yeej paub, tiam sis vim peb tsis nkag siab. Lo lus kawg nkaus vim peb tsis nkag siab qhov peb ua lag luam tsis tau. Yog hnub no yog tias koj tsis nkag siab, koj tsis nkag siab koj tus kheej, tsis muaj hnub koj nkag siab tau lub qhab. Yog koj tsis nkag siab lub qhab, tsis muaj hnub koj yuav nkag siab koj tus kheej. Ok, kev nkag siab koj tus kheej yog nkag siab lub qhab. Lo lus zais yog koj yuav tsum nkag siab koj tus kheej, es koj thiaj li piv kas qhais tau rau koj tus kheej. Thaum koj piv kas qhais tau rau koj tus kheej lawm, koj thiaj li yuav piv kas qhais tau rau lub qhab. Nco ntsoov, piv kas qhais kom tau rau koj tus kheej. Ok, yog tias koj yog ib tug tub ntxhais uas nyuam qhuav loj ntsej muag tawm tau pob ntsej muag tawm tau hiav, koj txoj siab deb tam sim no kuv nplees 360 NP yog ib nplees nyuam qhuav tawm tshiab. Thov caw koj sau ntawv rau kuv tus lej xov tooj yog 97180712. Yog tias koj xav tau coj mus siv los yog xav nrog kuv ua lag luam tuaj yeem sau ntawv rau kuv tus lej xov tooj tau. Txawm koj tsis yuav los tsis ua cas, koj tuaj yeem hu tau nrog kuv tham thiab nug txog ntawm vib thi siv li ub li no, vib thi siv los yog lwm tsav lwm yam, yam twg koj nug txog kuv paub kuv zoo siab los qhia rau koj. Es peb sib ntsib dua nyob li lub sij hawm.